So here we have a simple lot of land and a small house. And I want you to watch and tell me what happens when we rain on this. Aquí tenemos un terreno cualquier con una casa normal y nos van a decir qué sucede cuando le cae lluvia. Here comes the rain. Ahí va la lluvia. Okay, what's happening to the rain? ¿Qué está sucediendo? Escurre hacia abajo. Yeah, it's gone. Okay, we lost that free, wonderful resource. Se fue el agua, perdimos ese recurso gratis y limpio. So sometimes when people see that, they realize, wait, we are losing the potential. We are losing an opportunity. We should capture that water. Entonces a veces cuando la gente ve esta situación dicen, espérate, estamos perdiendo una oportunidad, estamos perdiendo potencial, deberíamos de captar ese recurso. And sometimes people think I should get a tank to capture that water. Especially I find in the United States, people are big into tanks. Entonces dicen, ok, necesitamos un tanque para capturar ese recurso, especialmente esto sucede en los Estados Unidos. So they grab some tanks, but not little tanks, big tanks. They're very serious about this. So each tank is 6,400 liters. Entonces buscan tanques, pero no tanques chiquitos, tanques grandes. Cada tanque tiene aproximadamente 6,000 litros. Okay. So now I want you to tell me what happens when we rain on it. Entonces Okay. ahorita quiero que ustedes me digan qué pasa cuando le ponemos lluvia. Tanks are full. Están llenando los tanques y ahora qué pasa? El agua se sigue escurriendo. And the water is overflowing. Yep. Exacto. Okay. So we still lost a lot of water, yeah? Entonces perdimos mucha agua, ¿no? And that was just a little rain, not a hurricane rain. Eso nomás fue un poquito de lluvia, no un huracán. Okay. So, but nonetheless, we did capture water that we would have lost. Pero aún así sí capturamos agua que antes hubiéramos perdido. So almost 13,000 liters. Casi 13,000 litros. Okay. But we still lost a lot of water. So how do we capture the water that falls on the ground? Pero también perdimos mucha agua, entonces ¿cómo aprovechamos el agua que termina en el suelo? The answer is we get the sponge. La respuesta es, hacemos la esponja. Okay. So I emptied the tanks. Entonces ya se acabaron los tanques And now put in the sponges. y pongo las esponjas. But I cannot dig through the metal of my demonstration. Pero yo no puedo excavar a través del metal de mi demostración. But if this was dirt, these would not be above ground. They would be basins. Pero si esto fuera tierra, no estarían elevadas sobre el metal, estarían en una depresión en la tierra. And they would be full of mulch, organic matter, vegetation. Y estarían llenas de materia orgánica y de hojarasca. Okay, so now we're going to rain on it again. So tell me what happens. Ahora vamos a echarle más lluvia y díganme ustedes qué pasa. El agua se Tanks are full. Ya se llenaron los tanques, It's a much bigger rain than the others. es mucha más lluvia que antes. Okay, now we'll stop. Ya se- Okay, so what happened this time? ¿Esta vez qué pasó? se perdió menos agua. Less water was lost. Yes, okay, great. And it was more rain, but we still lost less water. Fue más lluvia y desperdiciamos menos agua. Okay, so let's see how much water we caught. Hay que ver qué tanta agua atrapamos. Okay, so we have the measuring cup. Tenemos aquí la taza para medir. Here's 6,400 liters. Tenemos 6,400 litros. Nice. Padrísimo. Okay, another 6,400 liters. Otros 6,400. Okay, so we have 12,800 liters Aquí tenemos 12,800 litros of free, high-quality, salt-free rainwater. de agua gratis, sin sal y de la mejor calidad. That is awesome. Es lo mejor. Okay, but how much water did we catch in the sponge? Pero ¿qué tanta agua tenemos en las esponjas? More, less? What do you think? ¿Más? ¿Menos? Mucha más. Okay, well, I don't know. Let's see. Okay, so here's the first sponge. La primera esponja. Nice. Okay,
And that was only one sponge, and now we got the other. Y eso nomás fue una esponja, aquí tenemos la segunda. Okay, so down here was where we had the tank water. Aquí abajo es donde teníamos los 12.800 de los tanques. But up here is where we have all the addition of the sponge water. Y hasta acá arriba es donde llega cuando le sumamos lo de las esponjas. So the take-home message is tanks are a great strategy to have water readily at hand for whatever use you want. Entonces el mensaje aquí es que los tanques son muy buenos cuando quieren tener agua accesible para cualquier uso que le quieran dar. But don't forget the soil. Don't forget the earth, which is our largest, least expensive tank. Pero no se olviden de la tierra, que es nuestro tanque más grande y más barato. Okay? So the key with the earthworks is once you get the water in the soil, or you can say rain garden instead of earthworks, how do you get the water back out? La clave con estos jardines de lluvia es, ya que entró la lluvia, ya que entró el agua y se infiltró al suelo, ¿cómo la sacamos de regreso? Any ideas? ¿Alguien tiene ideas? Yes. Absolutely. So the plants, the living pumps of vegetation. Exacto, que las plantas, las bombas vivientes de agua. So we can enjoy that water in the form of a granada, naranja, or palo fierro, semillas, or other things. Y entonces aprovechamos esa agua que estaba en la tierra en la forma de una granada, de una naranja, de palo fierro o lo que sea. Okay. And in addition, if we infuse more moisture, more water into the soil, it will also help recharge our wells, recharge our creeks, the rivers, and so on. Y también si tomamos el tiempo de meter el agua al suelo, de infiltrarla, eso también va a recargar nuestros pozos, el acuífero y mejorar la calidad del suelo. I don't think he needs to make the cut up there. Le digo, yo le digo. Okay, so now I want to do another little demonstration. Y ahora les quiero enseñar otra demostración. All right. So here I have a muffin tin. Tengo una platillo para Panqués. panqués. No, un molde de panqués. Available for sale in the little tiendita. Y que lo pueden comprar. Okay. So what is typical when we create landscapes is it looks like this, and we put trees on top of the hills. Lo típico cuando desarrollamos nuestros terrenos es que plantemos los árboles en elevaciones como estas. So what happens when we get the rain on a landscape like that? What ¿Qué happens pasa to the water? cuando le llovemos a un terreno de este tipo? ¿Qué le pasa al agua? Los de Warren. Lost. We lose it again. So the trick is, can we flip the muffin tin in our gardens and landscapes? Entonces el truco es podemos voltear el molde de panqués en nuestros terrenos, en nuestras propiedades. So now we plant the trees within or next to the basins. Entonces ahora plantamos los árboles adentro o enseguida de estas depresiones. So here comes the rain. Let's see what happens Y this si time. llueve, ¿qué pasa? And it's a big hurricane season rain. Mucha agua, es un huracán. Keeps raining. Sigue lloviendo, Okay. Keeps raining. sigue lloviendo. All right. And finally, it starts to overflow. Y finalmente, ahora sí está perdiendo agua, está derramando. So unlike the previous example that lost all the flow, Y en diferencia del primer ejemplo que perdió toda el agua, this only loses the overflow. este solo pierde el agua que realmente no se puede aprovechar. Long after the rains have stopped, we still have all this water in the landscape. Y mucho después de que las lluvias terminaron, porque se infiltró el agua, sigue estando húmedo el terreno. But this is a very hot, dry climate. Pero este es un clima muy seco y muy caliente. We live, and I do too in Tucson, we live in a dry land. Nosotros vivimos, ustedes y yo en Tucson, vivimos en una tierra muy seca. So the definition of a dry land is an area where the potential loss of water to evaporation exceeds the potential gain of water from rain. Y la definición de un área seca es un área en la cual el potencial de pérdida de agua a evaporación es mayor que el potencial de adquisición de agua a través de lluvia. So here in La Paz, your potential loss
your rate of potential loss is 10 times that of your rainfall. Y aquí en La Paz, la tasa el potencial de pérdida de agua a través de evaporación es 10 veces mayor que la tasa de adquisición de agua a través de lluvia. So we need to do everything possible to reduce the rate of water loss to evaporation. Y esto quiere decir que tenemos que hacer todo lo posible para bajar la tasa de evaporación de agua. So we can do that with shade to reduce temperatures. Y podemos hacer eso con sombra para bajar las temperaturas. And that's exactly what we'll do with the planting of the trees along the street today. Y eso es exactamente lo que vamos a hacer al plantar los árboles enseguida de la calle hoy. We can also create windbreaks that reduce the drying winds that take the moisture away. También podemos hacer barreras en contra del viento que le quitan el efecto de secar el viento. And we can have a protective layer of organic mulch over the soil. It's like an insulative blanket that reduces temperature. Y también podemos tener una capa cobertora de materia orgánica sobre la tierra que va a aislar la temperatura dentro. So here's the mulch again, the sponge. Entonces aquí está otra vez la materia orgánica, la esponja. So I'm going to put it in one of the basins that's currently full of water, yes? Y lo voy a poner sobre uno de los depresiones que ahorita está llena de agua. If we left it like this, we would have lots of mosquitoes coming to visit the water and make love and cross. Si lo dejáramos así, tendríamos muchos mosquitos que vienen al agua a reproducirse. Okay, so now we put the sponge. Entonces ponemos la esponja. Okay, can you see any water in ¿Pueden ver there? algo del agua? Okay, but is it still there? ¿Pero está ahí todavía? Yes. So now we don't lose that water to evaporation. We don't give it to the mosquitoes. Okay, and nobody can drown in that. Entonces ahora no perdemos el agua de evaporación, tampoco se la damos a los mosquitos y nadie se puede ahogar en esta depresión. If you wanted to drown, you would have to very forcefully shove your face into the mulch, but it wouldn't still be possible. Si te quisieras ahogar ahí, tendrías que realmente meter tu cabeza a la materia orgánica y hasta así no se podría. You also are not going to break a leg in that, También no te vas a romper una pierna caminando sobre eso, because you can walk across the mulch. porque puedes caminar sobre la esponja. So I'm going to take the sponge out. Is there any water in the basin now? Saco la esponja y ahora ¿qué pasa? Hay agua en la depresión. Where's the water? The sponge. So there it is again. So that's how we do water magic. Y así es como hacemos magia con agua. Okay. All right. Any questions on that? ¿Alguien tiene alguna pregunta? ¿Cuáles son los beneficios de plantar los árboles dentro de los pequeños pozos o afuera? ¿Cuál es la diferencia? Okay. So the advantages are the same. It doesn't really matter. Las ventajas son las mismas, realmente no importa. Because if the tree is close enough to the basin, the roots will get the water. Porque si el árbol está cerca de la depresión, las raíces van a atravesar la tierra y van a llegar al agua. So it's not a matter of advantages, it's a matter of what does the tree need. Entonces no es una cuestión de ventajas, sino es una cuestión de qué es lo que el árbol necesita. So a tree like the mesquite or the palo verde or the palo fierro that naturally grow in arroyos, Por ejemplo, un árbol que es como el mezquite o como el palo fierro o el palo verde, que naturalmente crece en los arroyos. and they're accustomed to being covered, the base of the tree covered with water and sediments at certain times. Y están acostumbrados o adaptados a que durante ciertas temporadas la base del árbol esté completamente inundada de agua y sedimento. I can plant them in the bottom. Yo los puedo plantar esos en el fondo de la depresión. But a tree that needs better drainage, like a fruit tree, I put it up top next to it, but close enough for the roots to access the water. Pero un árbol que necesite un poquito más de drenaje de agua, como un árbol de frutas, lo pongo enseguida de la depresión, donde no se va a inundar, pero las raíces todavía pueden alcanzar el agua. Any other questions on the system? ¿Alguna otra pregunta? Okay, that's the end of the workshop. Thanks for coming. Es el fin del taller. Muchas gracias. Okay. No, now we will make it happen.